Saludi e benagataus in Noas in Curtzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Bieus oindì lunis, dexi de su mesi de Idas duasmilla e dexiotu, ita noas ci funt. Ciapaus is furuncus de Viale Arsia, sighint circas de is carabinieris de Carbònia pro is furuncus chi su bintiduus de Onniasanti a de noti funt intraus a fai bardana che su centru TIM de arruga Arsia me in sa citadi meurreddina. Is malidentus iant fortzau s'enna de alumìniu, segau is imbirdis e in deretura Si funt pigaus avatu cuindiximilas de eurus, fuendi-si-ndi luegus chene lassai arrastu. A pustis de s'acuntèssia fiat lòmpia una vetura de is guàrdias e dae innia iant primiciau is averaras. Est de custu acabu de cida sa noa de duas personas, LN de su norantaduus e RV de su norantunu, Su primu de Carbònia e su de duas de sa Sèrbia, amboduas nòdidas a sa giustìtzia, aciapadas de is carabinieris e postas asuta de custòdia cautelare cun s'incurpa de ricetatzione. Difatis is carabinieris, corrovendi a intru de is domus de is duas piciocus, ant agatau telèfonus meda furaus dae sa butega Tim. Su primu intre de is duas furuncus infini est spaciau in presoni po mori de reatus afatanaus e amuntonaus de spàciu de drogas. Immoi s'agatat a che sa presoni de Uta. Aias Ariosu, nascit Sas Domus, una asienda noa pro s'agiudu a is personas disàbilis chi pigat su logu de Aias, su sòciu in mesu de is cuntierras intre is traballadoris e sa Regioni Sardigna. Luigi Arru, assessori a sa Sanidadi, e Fulvio Moriano, presidenti de ATS, ant licuidau s'asienda bècia e ant costituiu su sòciu nou in house a sa Regioni Sardigna, cun capitali prus che totu pùblicu e chi at a podi acordiai unu privau finas a unu màssimu de su caranta po centu de is cuotas. Su primu diretori at essi Luigi Minerba, oi in cabu a sa Asl de Casteddu. Dd'abetant tremillaecincuxentu personas de atendi, milliduxentucaranta personas de fai traballai e carantatres centrus de averai in totu s'ìsula. De custas, unas cantu fàbricus giai funt pùblicus e atrus funt de acorrai in paris cun spidalis piticus o domus de sa saludi. Sa tramudada dae Aias depit essi de tres mesis. Custu est unu riscu cunforma a sa chistioni de is eletzionis, un'amministratzioni noa, difatis, iat a podi torrai a aconciai totu dae su nudda. Presèpiu a che su spidali, ma cunforma a sa seguresa. Fiat acuntessendi de totu, presèpius monumentalis cun statueddas de mesu metru, luxixeddas de certificatzioni disconnota, su paperi de cartapesta fàcili meda a pigai fogu, decoratzionis apicadas me in is logus chi ant a depi aturai sboidus po seguresa. Custu manìgiu, averau de su Servìtziu Tècnicu Antincèndiu, at cumbintu su dotor Marco Ruiu, dirigenti de s'ATS, a istèrriri una lista de normas po s'imperu de is decoratzionis de Paschixedda me in is ispiralis. Ant essi proibius is àrburis de Natalis e fina is presèpius alluxentaus, presèpius e matas de Paschixedda piticus sceti e chi siant atesu dae is logus de degenza e dae is ambulatòrios, narat Ruiu. Ocannu seus nendi aturai atentus, mancari s'annu chi 'enit eus a nai ca bandat beni ma cun su marcu de s'UE in règula. Eventus a in giru a uniri arti e folclori po afestai Paschixedda est un'idea de s'assòciu Gruppo Folk Maria Carta de Gonnesa traballendi in paris cun s'assòciu culturali Neuroni Attivi e cun s'amparu de su Comunu de Gonnesa chi aparixant s'eventu Aspettando il Natale, abetendi Paschixedda, chi at essi su catòdixi, su cuìndixi e su sexi de su mesi de Idas e s'at a tenni a che s'Olivàriu cun is òperas de s'artista Luciano Mei didicadas a Charlie Chaplin, cun sa mustrada de artigianau de su logu, de is bistiris traditzionalis de su presèpiu, chi at a aturai finas a su sesi de gennàrgiu. Cenàbura catòrdixi ddoi at essi sa mostrara de is fainas de su casu, non si dda perdeis, mengianu a mengianu abertura a is dexi oras e a merì a is dexaseti finas a ora de cena. Gràtzias po scioberai s'informatzioni de su Gazetinu Sardu in sardu. Si s'agradat, si torraus a intendi luegus sempri innoi in Canali Coranta. Ariosu.